à ń celebrate Kabiesi lọ́wọ́. Bá mi Aláké tilẹ̀ gbà. Ọmọ Kerewu jígí alábàjá ṣẹ̀gí. Ọmọ àbàjá nídùgbò. Ọmọ Erinmiláké méjì. Ọmọ eléèsú yálá eléèsú yàlà. Ọmọ olórìṣà kan òrìṣà kan. Kì í ń talá wà ní sójú ọ̀run tó ń fọ ọmọ ọkọ wọn tó ń fọmọ àlè wọn. Ọmọ akúkóríkótà ọmọ akúkóríkó wọn ọmọ akúmádélé alárùbọ̀ lọ́tọrọ aṣọ gbígbóná bora. Ìṣàṣà ọmọ ológun òde. Ọmọ bó lè peku kó peku bó lè pẹja kó pẹja kó pààrọ̀ kó pàdágbá kó pa ṣáàkì odò àbára dúdú họ ìgọ́gọ́ onódò ní ò gbọ́dọ̀ pa. Ohun 16 ni mo mọ̀ tára Aké ò gbọ́dọ̀ jẹ. Ara Aké ò gbọ́dọ̀ jọká. Wọn ò gbọ́dọ̀ jèrè. Ara Aké tó bá jẹ ológbò ó fi dán ni. Ara Aké kì í jórí adìlógún àforí apọ́nléwé ẹran. Ẹ jẹ́ ń dúró ní abẹ bó bá dọjọ́ iwájú máa fi òkú ṣorin kan. Bá mi Kádé ó pẹ́ lórí kí bàtà ó pẹ́ lẹ́sẹ̀.